Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidór, hamutuk ho Diresaun Nasionál Komérsiu Interinu, halo atuasaun ba Bazar Baratu hodi normaliza presu merkadu. Diretór Nasionál Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidores, Vertinete Vera Lobo Batista hateten, posibilidade presu ne'ebé iha la tuir ona dekretu-lei ne'ebé iha. Vertinete hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin, Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, MTCI, Bebora, Dili, segunda-feira, loron 19 fulan Juñu tinan 2023. Akompaña katak iha fulan, dezde fulan Maiu to'o dala ida ami-nia observasaun iha terrenu, tanba se ita-boot sira akompaña, ami-nia asaun de monitorizasaun ne'e ami hala'o regularmente ba iha kapitál Dili, inklui mós nivel munisípiu 11. I ba daudaun ne'e mós, ami hahú ona estabelese ami-nia pontu fokál iha munisípiu Ataúro para oinsá atu observa regularmente ba atividades ekonómikus liuliu ba iha bens esensiais, ne'e primeiru, segundu ba iha materiál de konstrusaun, segundu, terseiru mós ba iha kombustivel, ba postu abastesimentu ne'ebé liga ho kestaun de presu. Iha ami-nia asaun sira-ne'e saida maka ami halo? Primeiru maka atu monitoriza rutinamente ba iha presu ba bens esensiais, materiál konstrusaun, mós presu ba kombustivel, para depois husi dadus sira-ne'e sai mós hanesan fontes de informasoens ida ba iha ami-nia superiór sira para nune'e bele em koordenasaun ho ami-nia entidade relevante ida maka hanesan Autoridade de Sentru Lojístika Nasionál para depois de bele roda medidas ida maka halo intervensaun de merkadu. Ne'e primeiru. Segundu, ida mós bele ami em koordenasaun ho ami-nia entidade ida maka Diresaun Nasionál de Komérsiu Internu para bele halo atuasaun ida maka liuhusi bazar de baratu. Para depois de bele normaliza fila fali ita-nia merkadu ne'ebé mak karik iha posibilidade ba iha flutuasaun presu ne'ebé maka ita bele dehan liu ona husi ninia normalizasaun de presu ne'ebé maka haktuir ba ami-nia dekretu-lei presu justu iha dekretu-lei númeru 29/2011. Ne'e husi No daudaun ne'e diresaun refere estabelese ona pontu fokál iha munisípiu Ataúro hodi halo observasaun regularmente ba ekonómiku liuliu ba matéria konstrusaun no kombustivel. Nia mós informa, depois de Lei Orsamentu Jerál Estadu pasa iha tinan 2023, iha mudansa presu ba iha item sira balun, hanesan bebidas alkohol açucarada ne'ebé konsumu ho masin-midar, ho motorizada no karreta. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.